Bonswar, i en plezir pour mwan prezant sa bilten nouvel pour sa Lendi le 1 Septanm. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Tanto dan bilten, prosedir pour enprim papye vote pour eleksyon ki pe fer le 25, 26 e 27 in konmanse Dubai. Bann travayer Departman Tourizm ki travay dan seksyon klasifikasyon standar lotel pe partisip dan en formasyon pour agrandi zot konpetans. AMSA Group i fer en dezyenm donasyon ver konstriksyon nouvo lopital Sesel. Touzour dan bilten tanto, Lapolis Sesel in resevwar en donasyon sorti kot AMSA Group anba direksyon son prezidan, Abdullah Ajmal. Biro Mer lavil Victoria in sinyen lagreman avek lakonpannyen SACOS pour en proze ki pou devlop en pti zarden pour piblik obor biro Mer lavil. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Avek eleksyon ki pe fer dan 25 zour, Komisyon Eleksyon in antre dan enn bann faz pli enportan dan sa prosedir elektoral. Sa i annan pou fer avek sertifikasyon papye vote pour permet sa lenprimri konmans enprim papye. Reprezantan parti politik e kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal in vizit sa lenprimri e zot in osi bezwen konfirmen ki bann lenformasyon ki lo sa papye vote napa okenn fot. Komisyon Eleksyon in osi siny kontra ki permet sa lenprimri konmans sa louvraz pour enprim papye. Sa in ganny fer dan prezans bann reprezantan parti politik e kandida endepandan. Nou zournalis Michelle Murray ki Dubai i annan plis detay. Komisyon Eleksyon pe enprim 91,300 papye vote pour eleksyon ki pe fer le 25, 26 e 27 Septanm. Ozordi, zofisye Komisyon Eleksyon e reprezantan bann parti politik e kandida endepandan ki pe partisip dan eleksyon lafen Septanm in kapab vizit sa lenprimri kot papye vote pe ganny enprime. Al Ghurair Printing and Publishing i menm lenprimri ki ti enprim papye vote an 2020. E la, responsab sa lenprimri in eksplik Komisyon Eleksyon e bann reprezantan parti politik e kandida endepandan bann mezir sekirite ki zot pou pran letan papye vote i ganny enprime. Sa i enkli kalite papye ki pe ganny servi oubyen lank ki zot servi. I annan lezot mezir sekirite ki li pou ganny devwale zour eleksyon. En lot laspe enportan dan sa prosedir elektoral i letan bann reprezantan parti politik e kandida endepandan i bezwen sertifye papye vote. E letan sa diskisyon ti arive, ti annan de size ki ti monte. Premye i konsern en virgil ki Komisyon Eleksyon ti'n manke pour mete obor kandida, obor son non, kandida Linyon Demokratik Seselwa, Wavel Ramkalawan. En lot size i konsern logo kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel, Msye Charles de Clarisse, e sa i swiv apre ki reprezantan sa kandida ti dir avek Komisyon Eleksyon ozordi ki Msye de Clarisse in fer en fot letan i ti prezant avek Komisyon Eleksyon son logo zour nominasyon. E la, Komisyon Eleksyon in rod gidans legal e reprezantan Msye de Clarisse in ganny enformen ki i pa pou kapab modifye son logo. Sa reprezantan in bezwen aksepte. La ki papye vote in fini ganny sertifye, sa lenprimri i ava kapab konmans enprim papye vote pour eleksyon lafen Septanm. E tou reprezantan parti politik e kandida endepandan ti aksepte ki Komisyon Eleksyon in fer en fot letan i pa'n met en virgil obor non Msye Ramkalawan lo lesantiyon papye vote, parey leka pour tou lezot kandida. Komisyon Eleksyon ti alor koriz sa fot e konsernan logo Msye de Clarisse, sa ti annan pour fer avek en let ki ti manke dan son logo. E sa ti en fot ki Msye de Clarisse ti'n fer letan i ti prezant son dokiman zour nominasyon le 19 Out. Me Komisyon Eleksyon ti enform li ki dokiman ki kandida i prezante zour nominasyon, e sa i enkli zot logo, pardon, i final, e alor zot pa kapab sanze apre. Alafen sa dezyenm lazournen Dubai, nou ti koz avek de reprezantan ki'n partisip dan bann diskisyon ozordi e ki'n osi vizit sa lenprimri. Sa i reprezantan United Seychelles, Wilson Joseph, e Libranet Palmi, ki reprezantan Sheldon Padayachy, kandida endepandan pour distrik Plaisance pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Nou war pour dir ki bann fason ki zot in fer, ler zot in entrodwir nou avek zot fason travay isi menm, ti enn ki ti dan fason ekselan, mon kapab dir. E zot in fer li en prosedir ki tou dimoun avan ki nou'n vizit landrwa kot papye pe ganny print, zot in donn nou en bon leksplikasyon. Zot in elabor lo bann keksoz ki kekfwa nou ti en pe dan dout, ki la prezan keksoz i kler. E ler nou'n al laba pour get bann papye ki pe ganny print, tou keksoz pe mars normal, tou keksoz i efikas e i en landrwa ki ekselan, mon kapab dir. Annefe, i fer trwazyenm enprimri ki mon vizite kot i print bann ballot papers. Mon krwar sa enn ki la i very impressive, en gran enprimri. E mon krwar zot level of security very high. E kot zot print bann ballot osi, mon krwar son sekirite li menm, mon krwar li very high. E mon vreman dakor e apresye avek lafason ki zot pe fer sa bann ballot paper so far. Mon krwar la nou dan bann dernyen staz kot process of printing pe ganny fer. So far, mon ankor satisfe avek sa travay ki zot pe fer isi. Nou aprezan kontinyen avek lezot nouvel. Departman Tourizm, an kolaborasyon avek Lorganizasyon Mondyal Tourizm, UN Tourism, pe organiz en formasyon pour bann dimoun ki evalye klasifikasyon standar lotel. Sa formasyon i annan konman lobzektif pour agrandi lakantite dimoun ki fer evalyasyon lotel ki anliny avek standar klasifikasyon pei. Lapropte, sekirite, soutenabilite e servis ekselan i parmi bann kriter ki progranm sistenm klasifikasyon i swiv pour fer sir ki lotel e bann pti letablisman touristik i lo en standar ki o. Se bann dimoun ki evalye klasifikasyon standar lotel ki fer sa louvraz kot zot donn lotel en grad atraver bann kriter ki zot servi. Pour donn plis konpetans lo la, travayer Departman Tourizm ki travay dan sa seksyon klasifikasyon pe partisipe dan en formasyon. Se Sekreter Prensipal pour Tourizm, Shirin Francis, ki'n ofisyelman lans sa formasyon. It will strengthen the pool of qualified assessors, it will deepen our shared understanding of the standards, and it will help us calibrate how those standards are applied in the field, so that a 4-star means the same thing in Anse Royale as it would mean in Beau Vallon. This work is not about stars for the sake of having stars. It's about safeguarding the Seychelles promise. Our Seychelles grading program helps ensures that what we promise is what we deliver consistently, so that guests return home as advocates for Seychelles. Se de konsiltan sorti Lorganizasyon Mondyal pour Tourizm ki pe fasilit sa bann sesyon. Direkter Regilasyon e Standar pour Departman Tourizm, Sina Lefkovich, in dir ki sa formasyon i osi annan konman lobzektif ogmant lakantite dimoun ki fer evalyasyon lotel. Progranm anfet in konmans en bon pe lannen pase, me nou'n vreman lans li lannen pase ki nou'n konmans fer nou grading. Nou annan nou 800 e kek letablisman touristik, akomodasyon. So, i annan bezwen pour nou kapab deservi zot tou evantyelman. So, sa i menm rezon akoz nou pe train, nou bezwen retrain toultan, keksoz i sanze dan lendistri. Nou bezwen increase nou pool of assessors e nou'n vwar osi tou nesesite pour nou fer sir ki nou annan en pe bann dimoun ki endepandan, ki pa anploye ek departman, ki nou pou kapab servi dan lefitir. Me eski i annan en prosedir evalyasyon souvan pour asire ki sa bann lotel i kontinyen zwenn sa bann standar ki zot in gannyen orizinalman? Ou grade i valid pour 2 an. Avan sa 2 an i pase, nou pou vin fer ou reassessment kot ou. So, obviously, si mon vin kot ou, ou building i regard en pti pe vye, from an deor, looks a bit worn, it's seen better days. Sa dan li menm, li tousel, li pa pou tir ou grade from ou li, me i pou kontribye pour perdi sa kantite pwen ki ou ti'n gannyen dernyen fwa letan ou ti ganny ou grade. Nou vin tou le 2 an pour grading, Me par lao sa, toulezan nou annan nou normal monitoring ki ganny fer, sa i baze lo minimum standards. So, pour ou kapab ganny en license Sesel, ou bezwen meet minimum basic requirements. So, minimum standards pour en lotel, napa nanryen pour fer ek sa, nou vini, nou assess ou, ou meet minimum standards, nou donn ou license. Toulezan nou servi sa minimum standards, nou pase, nou fer nou monitoring visit kot ou, pour fer sir ou pe mentenir sa nivo. Sa formasyon pe ale pour en semenn antye, ki enkli sesyon laklas e vizit kot diferan letablisman touristik e lotel atraver Mahé. Group AMSA Healthcare in fer son dezyenm donasyon pour konstriksyon nouvo lopital Sesel. Lannen pase, sa lakonpannyen ti promet pour kontribye en total 5 milyon roupi pandan 10 an. AMSA Healthcare ki annan son klinik prive isi Sesel e osi brans dan lopital Sesel ki ofer servis dyaliz pour bann pasyan, in fer en donasyon 500 000 roupi ki pou al ver konstriksyon nouvo lopital. Se Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif ki'n aksepte sa donasyon dan prezans trezorye sa komite ki pe anmas fon pour sa lopital, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante Dokter Danny Louange e lezot reprezantan. Abdullah Ajmal, ki prezidan AMSA, i dir ki sa don i lafason ki AMSA i rann kominote. It's an absolute pleasure to serve the people. So when we got the opportunity, we grabbed it and we are going ahead and continue to do the same thing. So that's the purpose. As far as the donation is concerned, well, we felt that it is not fair that you only take from the people. It's part of our job as well. Apart from looking after the health of people, it is part of our job also give back to the community. And when there is such an opportunity where this is a huge milestone, on the 100th anniversary of the hospital, there is a new hospital being planned, I figured this would be an absolutely right opportunity to give back to that aspect. Francis Mondon, ki trezorye sa komite ki ansarz anmas fon pour konstriksyon nouvo lopital, i dir ki an se moman, sa fon in ariv dan zanmirant 7 milyon roupi e ki pou annan en rapor odit ver lafen di mwan. La, aktyelman, i apepre 7 milyon dan Labank Santral. Apre nou pou ouver en kont MCB, in pran nou plis ki en an, parski nou ti bezwen en pti operating account. Ler ou met larzan Central Bank, ou pa kapab tire. Ou al Praslin, ou al La Digue, ou fer vini en dimoun, et cetera. Pandan en pti depans. So, sa i mars byen. Sa trans la, from Mr Abdul avek AMSA, sa dezyenm trans, i en pledge 5 milyon. Aktyelman la, Baker Tilly avek Mr Rajesh Mathur, son Managing Director, in sponsor pour fer en audit as son kontribisyon, son lakonpannyen. Olye sarz nou en fee, pe fer sa gratwi. Sa audit, mon ekspekte lafen di mwan, in fini pare, e nou pou prezant sa avek nou main chair ki aktyelman President Wavel Ramkalawan. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki sa proze pour nouvo lopital li menm, i ankor dan faz fezabilite, kot bann partner pe travay pour anmas tou lenformasyon neseser pour konn tou bann bezwen. De ki nou'n ganny rapor, nou'n annan diskisyon, apre nou pou retourn kot the High Level Committee pour prezant sa rapor avek zot e pour nou fer, pour High Level Committee pour fer en policy decision ki nou pou fer next in terms of ki grander lopital nou pou fer, ki design, ki model, and so on. Sa in dezyenm donasyon ki AMSA in fer anver sa proze. Letan ki ti fer premye donasyon lannen pase, sa lakonpannyen ti promet ki pou fer 10 donasyon okour 10 an, lavaler 5 milyon roupi. Lapolis Sesel in resevwar en donasyon sorti kot AMSA Group. Sa linisyativ i en rekonesans pour servis ek devouman Lapolis Sesel anver lakominote. AMSA in osi organiz en donasyon disan kot plizyer zofisye lapolis in pran par. Dan en vizit kourtwazi avek Komisyoner Lapolis Ted Barbe, AMSA Group in remet 10 televizyon, 10 microwave ek senk wheelchair. Prezidan AMSA, Abdullah Ajmal, i dir ki sa i vin konman en rekonesans pour servis ek devouman Lapolis Sesel anver lakominote. I osi fer resorti ki lapolis i vreman enportan pour nenport pei, alor sa zes i pou osi montre lapresyasyon. The police does a service for the people, and many a times it's not very comfortable, long hours away from their families. So this hopefully will make their lives a little better. And as we serve the people of Seychelles, police is obviously a very, very important part of any country, and we wanted to appreciate their contribution to society as well. Today, I don't think anybody can do without a television. So the fact is that these are contributions towards a better lifestyle, right? And to ensure that people are far more better served, if you like, when it comes to, and that, I believe, is what was the reason why the team also selected these items, because that's something that people can use and will use on a daily basis throughout the day. Komisyoner Ted Barbe i koz lo benefis sa donasyon. Tou le trwa keksoz ki pe ganny donnen la, se pour servi bann zofisye lapolis parey nou'n dir oparavan. Se par egzanp, dan bann stasyon ou unit, kot gard i bezwen azour osi avek kwa ki pe pase. So, annan en televizyon, i edan, i ede. Zot swiv nouvel and everything else, pour training as well purposes. E microwave osi, kanmenm pa neseserman ki pour tou stasyon pour gannyen, me selman nou kapab donn dan bann unit osi. E menm zafer pour zot kapab servi pandan lazournen, etsetera, pour zot kapab sof zot manze. E wheelchair, wheelchair i, parey ou konnen louvraz ki nou fer, i osi, i port en kantite risk. E ankor en fwa, se bann zofisye menm ki kapab benefisye si zanmen keksoz i al mal. E osi, zis pour fer konnen la ki nou annan en staff welfare unit ki osi cater pour bann zofisye lapolis ki'n retire. Kan en moun kite dan gard, nou expand nou servis pour nou bann zofisye. Toultan nou rekonnet bann travay ki zot in fer. Pli tar apre sa donasyon, AMSA Group in osi organiz en donasyon disan kot plizyer zofisye lapolis in pran par. No country, no hospital can ever have enough blood supply. So we do this on a regular basis, and today we have a lot of our staff doing it, and I'm really, really appreciative to a lot of the officers from the police force who have also donated blood in the past as well, and I'm sure that they will continue to do that. Ted Barbe in osi dir ki vreman apresye sa lanmitye ant AMSA e ki zot toultan pare pour ed lapolis e osi partisipe ler i annan bann levennman. Mer lavil par enterim, Lydia Charlie, ansanm avek Chairman SACOS, Patrice Bastide, in siny en lagreman ozordi pour devlop en pti zarden an deor biro mer lavil. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer kot sa proze pou ete. Sa proze i pou en kolaborasyon ant biro mer lavil Victoria, SACOS, Lotorite Plan ek Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA. Se SACOS ki pe finans sa proze pour mark son 45enm laniverser. Sa lagreman i pour en proze ki apel Mayor's Garden Project, ki pe ganny finanse antyerman par SACOS. Sa proze i osi form parti plan 2015 pour devlop Victoria, ansanm avek sa proze fer Victoria refleri. Mer lavil par enterim, Lydia Charlie, in fer resorti ki pou annan en sistenm CCTV ki pou mars 24 erdtan pour asir sekirite sa zarden e pou osi annan fasilite pour dimoun avek dezabilite. Pli anler kot i annan sa bin site, nou pou reoryant sa bin site. Apre, par egzanp, anler nou anvi met en pti decking kot i ava annan fasilite asize, bann dimoun i a kapab vini asize normal. Nou pe fer sir nou pe met lalimyer, parey aswar, letan dimoun i vin servi, nou pou annan lalimyer, nou pou annan bann lalimyer dekoratif osi ki nou pou mete pour donn en lot lanbyans sa landrwa. Me selman i pou annan bin, i pou annan fasilite. Nou pe menm mazinen kekfwa akoz vi ki i annan paran ler ki vini avek zanfan asize la, kekfwa zot pe esper en biro ouver oubyen labank ouver, bann keksoz koumsa. E why not, kekfwa nou a kapab met en pti slide. In osi dir ki sa proze pour devlop sa pti zarden pou ganny met an plas dan de faz. Premye faz ti konmans avek en netwayaz le 23 Out e sa faz i ekspekte fini avan Desanm sa lannen. Dezyenm faz pou konmans lannen prosenn. Dan son dezyenm faz, la kot nou pou gete, akoz dan son premye faz, dan son plan, inisyalman ti napa pour nou met en en twalet piblik. E la dan son dezyenm faz, pour lannen prosenn, la nou pou met en public toilet ki pou aksesib pour dimoun avek dezabilite osi, ki nou krwar i ava fer byen, i ava ede, akoz sitan kantite dimoun, enn ler ou war zot taye vin dan kwen la, so en fasilite parey, mon krwar i ava byen pour lavil Victoria. Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, pou osi partisip dan sa proze pour asire ki landrwa i reste prop e ganny byen mentenir. Board Lotorite Por Sesel, SPA, in anons reapwentman Msye Sonny Payet pour en dezyenm manda dan sa lofis. Son reapwentman in pran lefe depi le 1 Zilyet sa lannen. Board i dir ki sa in fer an konsiltasyon avek Minister Transpor ek Prezidan Larepiblik. Son premye lapwentman ti le 1 Zilyet 2022 e in deservi en premye manda 3 an. Sakaz Zarm ek Prevansyon Terorizm in repran ozordi apre en poz 3 semenn. Premye akize dan sa ka, Mukesh Valabhji, ki pe defann son lekor li menm, in konmans kriy son bann temwen. Msye Valabhji in termin son bann largiman anver son defans par ensiste ki annan zarm ek aminisyon ki'n ganny mete kot li par ekspre. Planted i sa term Angle. In dir ki bann zofisye etranze ki ti fer lafouy lo komansman in annan ase letan pour zot plas sa bann zarm kot li, akoz dapre li, sa bann dimoun in lo son propriyete pour 3 zour avan ki zot ti konmans fer lafouy. E ki prosekisyon pa'n apel zot pour donn levidans akoz zot ti pou ganny kestyonnen. I azoute ki se zot ki'n dekonekte oubyen kouver bann kamera sirveyans pour pa vwar ki pe pase. In apre montre bann portre bann zarm ki i dir pa ti kot li letan i ti kit son lakour le 16 Novanm 2021. Nou a rapel ki Msye Valabhji ek son madanm, Laura, ti ganny arete le 18 Novanm 2021. In osi montre lezot portre bann zarm ki i aksepte ki sa bann ti kot li e repete ki ansyen Prezidan René ki'n donn li lotorizasyon pour gard sa bann zarm kot li konman en sofgard an ka armri Lafors Defans i ganny atake. E ki li i ti pe asiste Msye René e swiv bann lenstriksyon Msye René konman parti son devwar. Apre i ti apel son de premye temwen, de zofisye lapolis, pour idantifye ki annan dan bann portre ki zot in tire, tel ki bann lakle transpor ek laport. Prezidan Wavel Ramkalawan, ki osi kandida prezidansyel parti LDS, in dir ki i pou adopte prensip Do It Now si i ganny elekte dan eleksyon pli tar sa mwan. I ti pe koz avek siporter LDS dan rali ki ti fer lo sit kot i fer Regatta Beau Vallon. LDS pe fer son bann rali ek tenm Fer Sesel pli for, pli zoli. Nou fer Sesel pli for, nou fer Sesel pli zoli, nou met tou nou zefor, nou fer Sesel pli for, pli zoli, nou fer Sesel pli for, pli zoli, nou fer Sesel pli for, pli zoli. Nou'n met en fondasyon solid. Nou'n met tou nou zefor pour nou travay pour nou pei, pour nou regarde ki mannyer nou pou fer nou pep epanouir. Nou'n regarde ki mannyer avek nou nasyon, avek nou bann zenn ki pou ganny meyer posibilite, nou'n osi travay lo bann lenfrastriktir. Alors, ozordi, letan nou vini, nou pe demann zot en nouvo manda. Se pa zis akoz nou anvi reste dan gouvernman. Se pa zis akoz nou anvi reste dan Lasanble Nasyonal. Non, se parski nou anvi met Sesel lo sa lot nivo ankor. E mwan, mon napa okenn dout ki le 27 Septanm, lepep Seselwa pou met Sesel lo sa lot nivo. I devwar sakenn de nou pour fer tande nou lavwa. I devwar sakenn de nou pour fer pase nou mesaz. Nou'n esper bokou letan, nou'n tenir tou gro divan. Dan tou sa bann moman, nou'n fer li pour nou zanfan. Nou tou ki la, i annan bokou bann lenstans kot nou koz lo servis. Ki servis ki nou gannyen? Keksoz i pran bokou letan, keksoz i tarde. E la mon anvi dir avek zot, apre le 27 Septanm, dan civil service, mon pou adopte en prensip. E sa prensip i annan en slogan ki tre senp: Do it now. Ki nou pou dir, do it now. Alors, tou bann dimoun ki travay dan gouvernman, zot ki la, e bann lezot ki pou ekout nou, mon anvi dir avek zot, letan zot vot pour LDS le 27 Septanm, apre sa nou pou al transform sa civil service pour ki sa ki ou kapab fer li la, ou fer li la. Ou pa anvoy demen, ou pa anvoy apre demen. E konman zot Prezidan ki zot, zot pou elekte, mwan mon pou fer sir ki prensip dan civil service i vin. Annou dir pli for. LDS, LDS ki pe sov nou pei. LDS, LDS ki pe sov nou pei. LDS, LDS ki pe sov nou pei. Gras a sa bann bon desizyon, Wavel nou Prezidan. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten nouvel. Pas en sware agreab. Bonswar.